finally ang khe haino time pass ni bagwi vlog khai tongo. Hwnkhe chwng sokpaima, chwng sokpai koita sokpai kamo? Sokpaimani wngkha 11, 11:30 rok hwna aphuru sokpaio. 11:35 rok sokpai kana. Hinkhe chwng tabuk mama bai toi hinkhe mama bai moi hinkhe ayang mui songlai tongo. Swtwi godok tei kaisa tamo song saimanya swtwi godok chanani hinwi. Pun hanya tamo sibuk sitlam nugo. Kuchiya. E kuchiya, kuchiya sibuk rok se hinjak twi. Aboni bumung kha kuchiya. Kuchiya chalaini chwng tini. Kuchiya cha chabai norok comment khe sadi friends song. Eel fish, eel fish. Eel fish. Eel fish bo. Saimanya bwle English rok chwng hinkhe. Dok kuchiya tam hin sakha de. Eel fish. Yang nahar sata. Eel fish. Kuchiya no hinpo eel fish. Okay. Sele suka ang belai no ko tamsana satungni phaimani mwkhang rok ekdom sitrangjak. Naita naita sitramani bwrwi bo. Hinkhe ang vlog khai tongo tabuk. Ang ekdom lengsuka, hinkhe tabuk thuna bo muchung tongkha, tuk tukujakya kho, miya ni se tukujakya kho. Chwng miya kumui songna aro miya doctor phaina hinwi phaima do. Ani masong, masongno doctor thana rang rohordi samale. Kumui soro se habwi enjoy khailaiwi. Tini phaio chwng. Enjoy mane haino iko awan rok chalaikha, bonga rok guriya na phaidi sao. Hinkhe guriya rok tukha, tei guriya awan bangwi rok chakha, haiphano phunukmaliya somoi kwrwikha. Amo phunukmaliya. Aboni bagwino ang video khai tongo, ani moisoro phaimani. Ang lama phaiphuru ekdom lengsuka satung, aboni bagwi ang video rok aswk khaimaliya. Naidi bini oro miyong kosom kaisa tongo, biyang thasido. Amoi komo mo mo pori tongnai miyong aswk khe hamjago. Miyong mangsa bam tongo. Bo si miyong no muthu hai. Cat. O mani mo kula danger wngkha bwle hai se. Ani mo mar wngkha. Pwtapsa kwlai tongkha, thwikha hino. Hello. O, thwiyakho, thwiyakho. Naidi. Mo hwnkhe bongni kosoi rok bo. Oro hwnkhe tonok aro tok rok toninai pungkhe kwlaijak. Bong nok tangmani payakho. Kobong na da? Chigi thuna da? Chigi, chigi. Kulani bagwi sorry osusto. Ni kula sanda bo? Tuturi sepnani hai si. Ma, ma mun tokha, mun tokha. Thwi hui gina ko thwi. Di kobi kula. Iko. Oro kaisa. Oro kaisa. Naidi thwi hai tokha. Mon ta phan khe sebri khe lathi dari hojang sido. Bahai ma tong, ning kula thaijakmani. Thinai tongo. Thinai tongo. Bithi chari rikha. Haiphano action khaya kona. Ko, bini handwriting. Lachi phugo. Tam subject? English. English first. Exam puila da? SST paikha. Koita paikha ba? Ekta. Ekta wngkha. Tei koita? Tei charta. Tei kaisa? Tei pasta. Tei pasta tongkho. Joto nongni total boi bwswk? Soita. Soita. Hinkhe ang no kaisa kok swngnai. Nwng life o tamo porina muchung sadi? Science. Science. Okay, nice. Kaham khe por de, ani mwnai belai no top class o pora bani mo. Bini bung tam sala? Sikha. Sikha tamo? Debbarma. Debbarma. Bumung si Sikha hwnkhe bo thangsi na mle Sikha Bidaloi. Bo science porna pho. Nini dara khai hostel thangjak. Bini dara tongo. Bini dara bumung khe Elton. Hinkhe bo hinkhe ADC o Khumpui o school o porio. Class 10 o rang mo? Class 10 o hostel o tongwi porio. O swkang 16 tarikh o tongni khena. Thana seljakmano cherai phaikai phone simi nai tongo amo kha bini dara hwnkhe. Mo kha porani yong. Bini dara khe phone ni yong. Somni pori tongmo cherai. Atina nong hai se. Pot. Hai. Hinkhe mwnai pori tongo. Bini gana o aswk disturb khailiya. Exam bo tongo hinkhe tabuk ang kisa baire o ongkhorjak. Iko nongno phunuknai bongni nok rok. Bongni jemon bongni nok. Bongni para hinkhe wngkha tam romjak. O para ni bumung hinkhe Wahanchaya, Wahanchaya para romjak o para. Wahanchaya para nai norok nai tongdi ani vlog o. O, naidi ko. Khum rok kwlaijak. Mo tamo hino khum. Moni bumung no bali sikha dai hinkha moni khum. Friends song comment khai sala. Mo khumni bumung tamo. Ang mayang to. Mo khumni bumung actually ekdom motom hai se. Mo phungo hinkhe chwng agi cherai phuru, cherai phuru chwng tei cherai phuru khocha laiwi mala bwtang sublai agi cherai phuru hai se. Sosi bai khaiwi mala bwtang khajuro khalai hai se mo. Ekdom motom bo hai mo phung hai siri siri khai jip jip hai mano. Nai tongni hinkhe norok paithak jora ani vlog no friend chong. Ang to vlog khaima kwtal siko ang. Vlog rok aswk khaijakya, mane chaya hinkhe nakardi ani kok sama rogo. Tamni hinkhe edit rok khaina bo aswk wngkha tam hin sanani. Swkango ang ani, ang haini vlog khainani kaisa sok tongo ta. Hinkhe vlog khaina sok tong phano tam hin sanani vlog rok khaina rwngya, mane kok sana rwngya, mane bomo hai khe kok sawi rinai, bomo hai kok sa, amo se ang rwngya hinkhe bahai khe vlog khaimano bahai adaba. Nainai rok to kok sana kwrwng tei amo hai rok se naio hinkhe. O jater pot kok rok sai rw tam jani mane tam je vlog khaina rwngya hai se ang. Hinkhe nainai di ani vlog rok chajakya hinkhe nakardi, nwng swkang bari nakarmung sano. Naidi iko mo hinkhe bongni khum tongo, mo hinkhe bongni yang nok, bo nok paiya khumo hinkhe nokni yang ungkulok digi ang phaijak. Norokno phunuknai. Bono oro thaichuk rok tongo. Agi o jaga nini thaichuk khagwi chari ta mwnai song. Thaichuk tong phuru mo hinkhe thaichuk bwsao thainaijak. Ayang rogo hinkhe lama ta. Bong mo hinkhe hapung se hapung. Hapung se kwlai o kayango hinkhe lama. Khum rok kai toni bai o ekdom naithok naithok khe. Borok hinkhe omo hapung kuchukni bagwi selo bai twi nao. Haino hai ang nogo hapaikha. Mo hinkhe bong nokhla. Mo hinkhe toini ri. Hwnkhe bongni rubber rok. Naidi. Bongni wa rok naithok naithok. Nok tola digi pukhri.